Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Ke a leboha ngwana mme. Mommamedi ya motle ke a o dumedisa hoseng ha letsatsi lena ka hara lenaneo la Makgulong A Matala. Hona jwale metsotso ke e mene le sekoto ka morao hora ya borobonga. Dumela ngwaneso moreneng, dumela ngwana mme ya ratwang ke lehodimo. Ke bele ke o dumedise, wena ya hlokahalletsweng. Modimo no wa dimile mme o boetseng o latile. Modimo o motle, o motle, o motle ka nako tsohle. Tshidiseha, tshidiseha. Wena ya bolaetsweng ngwana, ho bohloko. Tsenene eno e bohloko haholo. Empa ke a dumela. Mebile ke a tshepa. Hora le matshediso a nnete ona o tla fumana. Matshediso a nnete o tla fumana. Ho ya kulelwang ka jeno, tshepa thapelo. Tshepa thapelo. Thapelo e kgolo ebile e tibile le ho feta mabitla. Tshepa thapelo. E kgolo ebile e tibile le ho feta lewatle. Tshepa thapelo. Tshepa thapelo. Khumama o rapele. Ke utlwile hore dibakeng tse ding o tla ba le meya e matla. Ke a kopa hle le itlhokomele. Ke utlwile hore ka mona ka Gauteng meya e tla phukutla haholo. Itlhokomele. Ke utlwile le tlase mane Kapa meya e tla ba matla haholo. Itlhokomele. Ha ke a lebala le momamedi ya itseng ha pula tsena tse matla dina. Ya ba metsi a kena mme a bile a senya thepa ya hae. Ha ke a o lebala ngwana mmehle. Ha ke a o lebala ke na le wena. Ha ke a lebala le momamedi ya lahlehetsweng ke ngwana wa ngwanana. Eo le maobanana matsho. Ho ntso ho heletswa ho thwe ngwana ha re so mo fumane. Ebe ka Modimo ka le thusa la mo fumana. Mme hlokomela bana hle. Ntate hlokomela bana ba hao. Naha e jele boya. Naha e jele boya. Ho bika jeno. Bana ba banana ba nyamela. Hlokomela ngwana hao. Eba modisa wa ngwana hao. O tsebe hore ngwana o kae. O tsebe le metswalle ya hae. O tsebe le bao a bapalang le bona. Momamedi ka jeno lenaneo la Makgulong A Matala le tlabe le kena karolong ya bobedi ya mosebetsi o moholo. Mosebetsi wa ho bua le pelo le maikutlo le moya wa hao. Mosebetsi wa ho fihla mane. Mane
reng banna ibe ka jeno re tswela pele le moruti Lefumaine. Tshwara Bebele ya hao. Ha o sebedisa Bebele ya Senyesemane e be haufi. Ha o sebedisa Afrikaans, Sexhosa kapa Sezulu, Setswana kapa Sepedi kapa Setsonga e be haufi le wena. Bekeng e shweleng re itse ho wena ha re ke re dule fela ho diprofobia. Le ka jeno re tla dula ho diprofobia. Ha o batla ho ba le kgwebo e atleileng, bala diprofobia. Ha o batla ho tseba ho kgetha metswalle, bala diprofobia. Ha o batla ho fumana moratuwa ya tlang ho utlwisisa, ya na le kutlwisiso, bala diprofobia. Ha o batla ho phomola moyeng, ho ba le kgotso moyeng, a ko bale diprofobia. Ha o le mokhanselara o sebeletsa setjhaba, bala diprofobia. Ha o le radipolotiki, o le mmadipolotiki, bala diprofobia. Ha o le motsamaisi masepaleng kapa mmusong, kae kapa kae moo leng teng, bala diprofobia. Ha o batla ho kena maratong, bala diprofobia. Ha o batla ho jola, bala diprofobia. Ha o batla ho theha kereke, bala diprofobia. Ha o batla ho ba morui, bala. Fumane diprofobia. Ha di na maqhepe a mangata, ke maqhepe a 10 fela. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Ha o ena le moratuwa ya maka ya leshano, bala diprofobia. Ha kgarebe ya hao, ha mofumahadi wa hao e le motho ya leshano, e le motho ya senang nnete, buka diprofobia. Ha o ka e bala e tla o fa kutlwisiso e phethahetseng, hobane kouti ya yona e kgolo. Go tsoma bohlalo e re qetellong o fumane kutlwisiso. Ha o na le ngwana ya senang nnete ya leshano, o ena le ngwana ya tletseng ketseletso, o ena le ngwana ya etseletsang, ha ile hore mono mo nyetsweng teng ke batho ba phelang ka ketseletso, ke batho ba phelang ka leshano, ke batho ba phelang ka ho qabanya. Buka ke ena. Ha ke sa senya nako momamedi, ke a ilata ka kapa ena, ke a ilata ka kapa ena, ke a molata monnenwa ya lempelong ya ka haholo, moruti Lefumaine. Ntate Maine, dumela ntate wa ka. Ntate Motau. Dumela Mofokeng e motle. Ntate Motau ho se ho le jwalo. O reng jwale Maine? O se ho le jwalo. Ntate re kgutlela hape bohlaleng. Maine. Ntate Motau tsamaong ya bekena. Ke bile le nako ya ho mamela lenaneo la bekeng e fetileng. Maine o reng jwale? Ka dula fase hape jwalo ka moruti a santsane ka nka dilemo tsa ka di isa morao. Ke santsa ke le moruti ya motjha. Kakata. Me ntate Motau ka fumana hore matla a bophelo a dutse kutlwisisong ya bohlale. Me motheo wa bohlale ke hona ho tshaba Jehova. Me e mong le e mong ya phelang lefatsheng lena la bontata rona ha sena bohlale. Amen. Ntate Motau wa tseba na Mosotho ya re. Amen. Are ba dithoto ke lefala ba bohlale.
Jalo ntate Motaung re kgutletse mona mo mamedi ke a tseba hore o le mametse ka kelo hloko ntate Motaung re ke supe pele hore hona le diphoso tseo re di entseng tsamaong ya bophelo. ya hle maine Hona le diflopo tseo re di entseng bophelong bona. diflopo Nna le momamedi a re ke re bue nnete a re ye maipolelong hoseng hona le diphoso tse re di entseng. diflopo tseo re di entseng Ntate Motaung hona le mo re ileng ra fosa dipokotho teng. ra senya Ra senya ha lobokana. maine Mohlomong hoseng ha kajeno re tsongwa ke tsa dieto tseo re di entseng kgale. kakata Bophelo bona o bo bona bo le tjena ntate Motaung ha re ya hloua. Empa dieto tse re ileng ra di nka kgale. ya Mo bohlale bo neng bo le siyo. ya man Mo ho neng ho busa pelo ya motho, ho busa nna, ho busa makoko, ho busa ntate Motaung pokotho ya ka the ho hlokahala bohlale. ya man maine Ntate Motaung re ya maipolelong hoseng hona. Re ema pela trone ya mohau wa lehodimo. wa ye Re ipolela hore Modimo re entse diphoso. Modimo re na le dieto tseo re di entseng ntate tseo kajeno lena. Re nang le kgopolo ya hore e ka re nako e ka khutlela morao. ao bathong Ra fetola dieto tseo re di entseng ntate Motaung re ka ema mona ra botsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi. Potso re ka mmotsang yona o ikwahlanya ka eng? Ke nyena yo reng o ka bo o entse betere hona jwale. amen Ke nyena yo reng o ka bo fetola mawa hona jwale ntate Motaung ke bohloko jwalo ka moruti. bua maine Ore hona le dieto tsa bothoto tseo re ileng ra di nka. ya maine hle mo Hona le ntate Motaung re ile ra nka kgato bohlale bo le siyo. ai le kutlwisiso Le kutlwisiso e le siyo. e tshware mo maine re ya mabenkeleng yo Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Mofokeng o re hona le diflopo tseo re di entseng bophelong ba rona go motho diqeto tse ileng wa dinka ha ntso o tla o hola tse ding tsa tsona di sebetsana le wena ka jeno tse ding tsa tsona diqeto tse hobane o no sena bohlale o sena kutlwisiso ka jeno diqeto tseo di fetile sephadi di a o sharp Ntate Motaung re shapua. Ke ditlamorao tsa dieto tse senang bohlale. tse senang kutlwisiso O re bona re le mehwabadi re le tjena. ya maine Ho na le mohlang kutlwisiso e ne le siyo ho rona. haleluya Ntate Motaung re phapharetsa jwalo ka lephephe le yang kwana le kwana. ai Mme kajeno lena re longwe Ntate Motaung re lemetse. Ha o re bona re qhiletsa re le tjena. A re ke re behe boloi ka thoko ke dieto tsa rona. ha re behe boloi ka thoko A re ke re behelle ho hlauwa ke batho ka thoko ke dieto tsa rona. kakata A re ke re behelle batho ba bang hoba re na le nako ya ho bua ka dira e le hore ke rona dira tsa rona. kakata Ntate Motaung re lemetse ka jeno lena re batla ho kgutlela morao ke utlwa ka moya nanong la Makgulong. Ho na le mme ya re moruti maine ntate Motaung ka re nka kgutlela morao. ya hle E ka re nka kgutlela morao ka nka qeto e ntjha. ya hle Hoba qeto ena e fetetse le baneng ba. ai man Ha o bona bana ba phela tjena ke qeto ya mmabo. ai man Ho na le nako ene ke tshwanetse be kutlwisiso ile ya e ba bohobe ba letsatsi le lelelele. Empa ka dumella maikutlo di-emotions. Ha o mpona ke le tjena bana ha o ba bona ba le tjena ke ka baka la qeto e ke ileng ka e nka. Afrika Borwa, Lesotho, Zimbabwe, Mozambique, ke a tseba UK o re mametse le France hona jwale. Ho na le mmekallang re qeto ya maobane. Ho na le mme ya re ha o mpona ke phela tjena yes ke qeto ya maobane. Ntate Motaung moruti wa ka re tlotla ya ho diprofobia 21 hona le kganno ya leqhubu lenaneong la Makgulong. diprofobia 21 moruti Re tloya ho yona ntate Motaung e tlwele hanyane ke a etlile
e phamise oli ho ba ditaba di ngata ho yona. Hona le ntate ya reng mohlango ke ne ke hloka bohlale, ke ne ke hloka le kutlwisiso, ke ne ke hloka kutlwisiso, ke hloka bohlale, masene a le siyo, masena le siyo, ke entse dintho ka hloho e ntsho. ka hloye Sesotho fela. Ntate Motaung monna wa Mosotho a kgannwa ke letshwafo, a sa lele ke selo sutumetswa ke bohlale. Ntate Motaung ke a tseba re tshwanetse re ye ho diprofobia 21, ke a tseba empa ke kopa ke ofrempe pele, ke a tseba re tlo ya ho yona. Ntate Motaung pele o ya ho yona mathela ho 540 re mpa fela re etsa dikalla e re ha re phama ka Proverbs 21 e ba Ntate Motaung le sela le ya phama le re Ntate Motaung ruti maine nyolohang diprofobia 19 verse 20 ke tlo ya ho 5 Ntate Motaung. Diprofobia 19 Diprofobia 19 verse 20 ke ho yona. Mamela keletso, Ntate Motaung mamela keletso, o amohele tayo. o amohele tayo, Ntate Motaung o tle o hlalefe Isao. Ntate Motaung rona ntho e re etsang le wena ke kopa ho bua nnete le hodimong e ya ngola hona jwale. maine hle monna. Ntho e re etsang ko fana ka keletso. Oh yes. O mang kapa mang. Ntate Motaung le banta lena le tlo bapala mohlatsatsi la ka hloho. Aya. Lenaneo la Makgulong le tlabe le bapala tsatsing lena. maine hle monna. Hobane ha momamedi ya kare le moruti maine rona ha re le tsebe naneo le tlo bapala. Yo. Twenso sankena ke hore ha o keke wa nka keletso hona jwale, ha o keke wa nka tayo wa e amohela, o tla hlalefa jwang Isao. Le mong se tlang o tla ba bohlale jwang. Ntate Motaung o setse kgwedi tse pedi fela. Oh yes. E tlabe le Isao jwale o ka nka bohlale hona jwale. O tlona Solomon na o reng hore mamela hantle, mamela keletso ya Ntate Motaung le Ntate Moruti maine ba o fang yona. Mamela keletso, o amohele tayo, o tle o hlalefe le mong se tlang. Hona jwale re a dumela dintho ha di a sebetsa. Hona jwale Ntate Motaung re a dumela bohlale bo ne bo le siyo, empa jwale re mo fa bohlale. Mamela keletso hle ngwaneso, Ntate Motaung o amohele tayo. Moramaine o re Motaung bala ho diprofobia 19 verse 20. Mamela keletso, o amohele tayo, o tlo hlalefe Isao. Ntate Motaung ha o kenya reverse e ya 534 ha ke a lebala diprofobia 21 e re tlo ya ho yona. Moruti maine o re ke 534. O bo so sheba diprofobia chapter 11. Diprofobia chapter 11 534 ke o chapter 11 mo fukeng wa ka. Temana ya 14 fela. Momamedi re a temaneng ya 14 jwale. Dr. Maine ke enwa pelaka. Ntate Motaung. Setjhaba. Wow! Sidiwa ke o hloka dikeletso. Ntate Motaung rona re tlo eletsa. Re eletsa mang le mang. Re kena ofising tsa mmuso. Re bua le borra dipolitiki bo mma dipolitiki. Re bua le mmakgwebo le rakgwebo. Re bua le teacher le lecturer. Re bua le doctor le professor. Lentswe la Modimo le bua mantswe le re setjhaba. Setjhaba. Sidiwa ko hloka dikeletso. Sidiwa ko hloka dikeletso. O bona Ntate Motaung momamedi ha ka a lebala naneo lena. Ya. Ha ka kwala radio hona jwale. A tsebe hore le banta lena le ntse le tlo bapala mohlatso ya bafa. O halefile ka jeno man. Ntate Motaung o na le mohlang rui a kileng a re Abraham a ntlohelleng ke ya hae ke lo ba bolella hore ka mona ho hobe. Abraham a re ho beuwe baprofeta, ho beuwe Ntate Motaung, ho beuwe moruti maine, ha ba keke ba ba utlwa wena ba tla utlwa jwang. Setjhaba Sidiwa ke o hloka dikeletso. Ntate Motaung ha o tloella o ya pejana fela hanyane ska ya haholo o ntse le hona khepello na leno ya fela ho 535 o shebe diprofobia 13. Diprofobia 13 verse 10. verse 10.
ntate Motau boikgomoso bo hlaisa phapang fela ntate Motau empa bohlale bo ba mamela bua bala maine bo ba mamelang keletso hallelujah kore ya mamelang keletso o ba bohlale o ba masene ntate Motau ha re a tla mona o ahlola mang kapa mang hallelujah empa ke kopa o bua nnete nanong lena hallelujah ho na le di-flopo tse re di entseng na le di-flop tshwara ke a tseba Lesedi FM ke molelo moruti maine ke kopa ho bala 13 verse 10 Proverbs ke bona hona le momamedi a botsang hore na diprofobia ka sepedi kapa ka Senyesemane ke eng ka Senyesemane ke Proverbs ke ka o ke itseng batla le buka ya Senyesemane ya Afrikaans hobane ka jeno re a eletsa boikgomoso bo hlaisa phapang empa bohlale bo hoba mamelang keletso hoba mamelang how sa mameli yes how o fapanya tsebe le keletso ntate Motau bohlale ha boyo ho wena oba tsela e botswa ho ba itsamaileng o mona ho diprofobia Solomon o re boikgomoso ho na le batho ba na le boikgomoso bo makatsang ho na le batho ba na le boikgomoso bo nkgang ho na le batho ba na le boikgomoso le ho nyatsa le ho shebela fatshe ka tsela ho re boikgomoso bo bodileng boikgomoso bo nkgang ntate Motau utlwana o reng Solomon o re ore maemong a jwale boikgomoso twa botlisa phapang fela botlisa diqabang le a qabana ka baka la motho ya nang le boikgomo botlisa dintwa tseo kekeng wa di kgona tseo kekeng wa kgona le di emela bohloko ke bona ko re boikgomoso moruti maina ya mahantle ho na le mabitla ka jeno lena ntate Motau ba leng ka hara mabitla o ba bang ba file lefa la boikgomoso hallelujah bana ba bona ba nwele nthwena ho bona boikgomoso jwale ba tswela pele ka nalane ya batswadi ba bona bana bana ha ba bona ba le tshwana le bona nthwena ba e nwele empa Modimo a ka re thusana non lena la Makgulong ra fumana bohlale botjha yes hantle re tlile ntate Motau ke utlwile ha o qala ka Tina Zungu a re Mercy rewrote my life oh yes le rekole ka boela la ngola bophelo ba hao hape botjha re serele ho Proverbs chapter 21 verse 5 moramaine ntate Motau ke pelo ya ka ha ke tsebe ho etsalang o tlile pelo ya ka wa nkgopotsa ha ke sa le mosue ntate Motau o no dutse bekeng ena ntate Motau mametse lenaneo la beke e shweleng la Makgulong a Matala leo re neng re le hasa le wena wa tseba maine ketso yeno ya hao ntate Motau e kgolo ka tsela e makatsang o hlompha momamedi o hlompha tsebe ya momamedi o hlompha tsebo ya momamedi o hlompha kutlwisiso ya momamedi o hlompha lerato la momamedi ha o tefela mona lenaneong hobane o le Dr. Maine o ile empa o hlompha le Lesedi FM o hlompha le Modimo o hlompha le Modimo ntate Maine ke a leboha bohlale le kutlwisiswa di le teng jwale be se re ukokobetsa ha Maine ntate Motau nako tse re phahama fela hallelujah e le hore bohlale ha boya hallelujah jwale ha re se re sheba Solomon kgaolong ya 20 le motso le mong
temaneng ya bohlano o qala ka ntho e hlokolosi. Bua ntate wa ka. O re merero ya motho Ha, ya mahlahahlaha e sa kgoreng. Ntate Motang mona Solomon o bua ka di-plane, di-strategy tseo motho ya nang le tsona. hey, O re merero ya motho ya mahlahahlaha e sa kgoreng. impa, ha, Ya potlakang. o tla wela bofumeng. Ntate Motang le ha o ka ba le morero ha o ka tata. Le ha o ka ba le moralo kapa sona strategy ha o ka tata. Le ha o ka ba le Le ha o plan. ka ba le plane. Hallelujah. Ska ba tata. Hey, Beha dintho tsa hao ka manane. Ntate Motang ke ena toro o na le yona. Jwale toro ha o na le yona pele o ka etsa eng kapa eng, e hlahise ho Modimo. wena Thabo Isaac re a o bona le wena Zweli. Le wena Zweli Nzima re a o bona mono o re mametse hona jwale Maki re dutse le wena motsotsong ona o re jwale ke dutse ke mametse nana o la Makgulong A Matala re dutse o diprofobia fela Dr. Maine ngwana chief re tsama le wena lenanong lena mo mamedi e motle wena Nthabiseng re a o bona le wena Lebo Habiba le wena Lehlonono Motaunga Maine tswela pele. Ntate Motang o re merero ya motho ya mahlahahlaha. Yes. Bekeng e fetileng ho mahlahahlaha re ile ra hlodisa lentswe lena Senyesemaneng. Diligent. Motho ya hlodisang leihlo la hae le ye tlase. Ya hlwahlwa ho tseo a Motho ya hlwahlwa Ntate Motang ya kgonang ho betsetsa leihlo pele jwalo ka ntsu. motho ya sebetsang ka boqhetseke. Motho ya etsang nako ya hore a utlwisise se wa se etsang. Ya hlwahlwa Ntate Motang yena ya hlwahlwa ke ya bonang ntho pele e etsahala. O e bona e le mane hona jwale tjena toro ya hae mo moruti Maine ema hantle. Toro ya hae lekane le pokotho ya hae. Toro ya hae e kgolo. Ntate Motang ha ka bua ka yona batho ba sheba background ya hae. Ha ka bua ka toro ya hae ba sheba batswadi ba hae ba ne ba futsaneile ho lo kae. Empa motho ya mahlahahlaha ya diligent. Ntate Motang o bona dintho di le hole. Ba nka e hula a itlisa mona ha e fihla mona ke monna kapa motho ya re reng Ntate Motang o sebedisa leano lena le bitswang leading from the future. Maine O nka bokamoso a bo tlise mona. hallelujah. Ha bua ntho e tlwaelehileng Ntate Motang ke kopa o e utlwe momamedi e utlwe. Bua Maine. Ha bua ntho e tlwaelehileng. O bua ntho e ka thoko o bua ntho e leng hole ya o kelello ya motho ya mong e kekeng ya kgona e fihlela. Merero ya motho ya mahlahahlaha. Merero ya motho ya mahlahla Isa kgoreng. Empa ya potlakang. O tla wela bofumeng. Ntate Motang bohlale bo tjena. Bua Maine. Bo ruta re bophelo bona le dikgato. Ha, Bophelo bo ruta re bophelo kapa bohlale bo ruta re bophelo bona le dikgato mme dikgato tseo ka hare ho na le dikgatwananyana tseo tshwanetseng ho di nke. bophelo bona le di-steps Bona le di-steps tseo lokelang hore o di tsamaye. mme stepe se seng le se seng se na le process ya yona. Mme setepe se seng le se seng se na le mathematics. Setepe se seng le se seng Ntate Motang se na le dipalo. se na le arithmetic ya yona. Se na le arithmetic. O tshwanetse o kopanye ka mona le ka mona. Setepe se seng le se seng Se na le equation ya yona. Ai Maine. Ntate Motang ha o ye stepeng sa bobedi ka equation ya stepe sa pele. Kakata po. Mme o tshwanetse o utlwisise hore ha o tloha mona o ya mane meralo e tshwanetse e fetohe. Moruti Maine. Ntate Motang sebaeng sa mmino ho na le ntho e ba e bitsang transition. Transition e bolela hore key ya hao e ne le mona wa e fetola o isa mane hodimo. Mme ha o isa key ya hao hodimo dibini tse kenang mantswe a tshwanetse a ba le leveleng yo. Phoso e re etsang ke ena.
o etsa transition empaneng ha o ready ho kabina leveleng eo bua paile ntate Motau ke kopa ebe tagline ya ka le momamedi hore ha o etsa transition fetola tsela yo o binang ka yona ya pitching yo ke re bothata ke bona momamedi nna o lena o iphumanele lona o tlo le bapalla bana ba hao le ditlholo nna o lena le re bophelo bona le di steps bophelo mme o rotse bona le di steps o ka thuswa ke bohlale ba o thusa re bophelo ntate Motau ke rata tsela e o e beileng gore step sa se na le dipalo tsa teng ha monate jwang ha o imane leveleng ya bobedi kapa stepeng sa bobedi ka equation ya step sa pele le khale ntate Maine ntate Motau a o jwalo ha o fihla mane udimo o so kganna ka dipalo tse ntjha hallelujah palo tsena di tla o sutumeletsa o ya kgatong ya boraro hallelujah jwale o so tsama ntate Motau e ka ba phoso e kgolo ya hore modimo o isitse kgatong ya boraro e ba ntso nahana ka kgato ya pele Moramaine ntate Motau o buile ntho e kgolo hampe wa re bophelo bona le dikgato ntate Motau wa tseba ntate Maine ho na le batho ba bang ha ba o sheba o feta ka koloi ya hao o palame koloi e ntle e mong a hanahane ntate Motau o isebeleditse le motse kae e mong o bona hore a ka ifumana hona jwale ho na le bana ba batho ka jeno moruti wa ka e montle ba bang ba ditronkong hobane ba ile ba batla ho feta dikgato tsena tsa bophelo ntate Motau ba bang ba ile ba bolawa ka sehloho hobane ba ile ba batla ho feta kgato ena ya bophelo ba bang ba bona setjhaba sile sa batlatsela ntate Motau ba shwa lefile sehloho haholo hobane motho ana bile batla hore a be rich motho a batla hore a be le tšhelete ka tsela yeo e seng yona gore a tshela dikgato tsa bophelo tsa ho sebetsa diligently bophelo bo batla bohlale bo tswang ho modimo ntate Motau ha ke tsebe re ka emisana na o lena mona ya bare ya tswa bophelo bona le dikgato oh yes ntate Motau o tshwanetse o utlwisise kgato ye nngwe le ye nngwe o itsebe o itsebe o mastere dipalo tsa kgato ye Maine ho na le ngwana o 15 years ntate Motau o saentse ngwana ke moshemane o 15 e mong 14 years o saentse ngwana hona jwale o tla etsang ka ngwana ho na le ngwana e re buang le ena hona jwale o ile a re wa bapala thotla wela ho moshemananyana enwa ba kena sekolo e mongwe etsa grade 11 e mongwe etsa grade 12 ntate Motau ke ne ke bala ntate Maine maobanyana mona koranta e re bana bana ba bang ba le montse bo 14 tse bo 15 ba ba mmeleng ka baka la bana ba kenang le bona sekolo e bile e hlalosa bana ba bo 15 years ba bashemane ba se ba kena thobalong le bona le bana ba banana ba bo 14 years o fumane moshemane wa 14 ke ano sa kene dikobong le wa bo 13 years ngwana ke ya go ba mmeleng khona ngwana ha ka batla kutlwisiso ya se wa se etsang ha ba tsebo ha ba tla bohlale ha ba tla masene jole o tsebe ntate Motau o kene fela la kaneng tsa pao ho bonkeka banahana ba bohlale ha o le jwalo o nana re jwale ke lafu jwale o etsa mtshika-tshaka morepanyana wa hae yena o nana hore hai ke se ke le right jwale nka nna ka ya kwana le kwana nka etsa bum jive ntate Motau le yona right eno a buang ka yona le ha e ngola wa bona hore o fosa spelling fela ha se mo ke batlang ho ya teng phoso ke ena yes Maine a re ke re ba le bana
diprophobia lenanong la lesedi a re ke re etse nako re ba balle diprophobia letsatsi le tšhabang le le dikelang ha re be le nako metsotso e 5 kapo e 10 re ba fe diprophobia beha lelapa la hao mona phetla diprophobia yes man ha re bale letsatsi le tšhabang le le dikelang ntate Modimo ka hara bamamedi ba etsang dimilione tse 4 yo ntate Modimo ha ka re thusa ka 50%. oh yes E ka balang ya ala hore diprophobia enwelele ntate Modimo re ntse re le mona mo Solomon ya reng merero ya motho wa mahlahla oh jwale ya msebeletsa maine motšhini wa ka wa hlaisa bokhubedu wa re go nna ha o hlaisa bokhubedu rona le wena re kene mona Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. ruti maine ho na le banna mona ba tswang radio 2000 ke a gola o ba bone ho marangrang ba re ba ntse ba dutse le rona ba mametse Makgulong A Matala monna na o qeta o dumedisa mona ho Makgulong mona live mona Facebookung o mametse Makgulong o re ho nna ha ntsa hlodisa ampitsa o re ke a qala bophelong baka monna na o bua puo Afrikaans o bua puo ya Senyesemane o re ke a qala bophelong baka utlwa ka mo batho ba hlalosang di-proverbs ka te o re ne ke nka ile fela ebile nako ngwe ne ke re a Solomon ho thwe o nana le basadi ba bangata a ka ngola ntwe e mmatla jwa a re ka jeno o bile ha tetela ho nna o re o batla hore kharal naneng la hae a ka bale diprophobia tswela pele moruti maine ntate Modimo ha bala diprophobia yes ke a tseba o tla ba e otla ka Senyesemane empa la ka enka ka Afrikaans momamedi o re nane re bala o ka ke spreker ke mo re ne re le hona teng bukeng ya diprophobia ntate Modimo ka Afrikaans ke spreker ntate Modimo ka Senyesemane proverbs ntate Modimo pelo ya ka e hloleile moruti wa ke taba tsa Solomon bua moruti ka mona mo re qetileng ho bala teng kutlwa Solomon ya sale matla ka tsela yo motho wa kekeng a gona ho itologa ho bona hore bohlale masane le kutlwisiso buisa goreng buisa re o be le tšhelete ntate Modimo le ka tlung bohlale masane kutlwisiso a di le teng yes ha rena di abang ka tlung papanya maikutlo o sheba tjena ke ntho e teng empa ntate Modimo mo pelo ya ka e hloleileng kore ha tsena di le teng o na le lefa leo motho wa kekeng a o amoha lona wa ikutlwisisa ha o etse dintho ba no tshwanetse o di etse ntate Modimo se re le leqepeng la 543 momamedi ha o pole re keta o bua ka merero ya motho ya mahlahla e mo isa goreng o tla nona o tla phela ha monate pelo ya hao e tla dula e thabile ha o sebetsa dintho tsa hao ka bohlwahlwa ka boqhetseke ntate Modimo hore o le mahlahahlaha wa iketla Diprophobia 24 verse 5 le verse 6 Diprophobia 24 verse 5 le verse 6 ya bohlale o na le matla ntate Modimo ya rutileng o na le matla maholo yo e phete maina go e bale ya bohlale o na le matla ya rutehileng ntate Modimo o na le matla maholo ha o hlokane o nke ditshepe o robe le matla ha o hlokane o je mofuta wa itseng o robe le matla o tsamaya maine empa matla tliswa ntate Modimo ke bohlale mona re bua ka matla a kelello ha re bue ka matla a ditshika le mesifa re bua ka matla a dutseng kelellong a laolang bophelo ba hao oh yes ntate Modimo ha ngwana Solomon hore ya bohlale o na le matla ya rutehileng o na le matla maholo empa jwale ya nkileng bohlale bona a bo lahlela ka hare
yaba o etsa ka bona re a bo bona hore o ruteile. Yes. Jwale ye o na le matla maholo. Hallelujah. Temana ya botshelela re ke ka masene ya motho. Ke ka masene motho a futuhang. Ke ka masene motho a futuhang. Ntate Motaung. Mo baeletsi ba leng bangata a ke a lesa go hlola. Ntate Motaung hore ke ka masene motho a futuhang. Ntate. Ke ka masene nako ha le teng. Ho na le morena ne ke batla re mo tjhakele. Mohlomong ka metsotso e mmedi re ka mo tjhakela Ntate Motaung. Morena yena Matala Kepela 321. Moruti wa ka kena. Ka masene motho a futuha re bukeng ya pele ya Marena chapter 22. Re lo chapter 22 le kepe ke 321. Re tloha ho 320 re ya 321 e re ha feta dilemo tse tharo. Ho sentwa mahareng a ba Syria le ba Israel. Ka selemo sa boraro Josaphat ke kgaolong ya pele le ya bobedi. Josaphat morena wa Juda a theohela ho morena wa Israel. Amen. Morena wa Israel a re ho bahlanka ba hae a naha le tsebe hobane Ramoth Gilead ke wa rona. Hallelujah. Re khutseditse. Hallelujah. Re sa amohe morena wa Syria Ntate Motaung morena wa Israel. Josaphat ha fitla ho yena. Ore ho yena a ke re futuhele Syria. Hallelujah. Hobane Ramoth Gilead ke ya rona. Temana ya bohlano utlwa morena Josaphat o reng ho yena. Hey. Sheba verse 5 ere a go botse molomo wa Jehova. A go botse molomo wa Jehova. A go botse molomo wa Jehova pele ke ntho a bua ke wisdom. Bohlale. Bohlale ha ba tlokela dintho modimo a sa di confirma. Bohlale le kutlwisiso. Kutlwisiso ere pele o ka ya ntweng botsa modimo na o tla hlola. Botsa. Botsa modimo na kgwebo ena tla tswela pele. Ha o se hole ha o botsa. Botsa modimo na kgwebo ena ke yona na. Ha o tseketseke ha o botsa. Botsa modimo re na butiena ke yena o sienwa ke yena. Botsa. O ska kena lenyalo mo sa botsa modimo pele. Botsa. Ntate Motaung morena Josaphat o re a go botse molomo wa Jehova pele verse 5. Moruti mane. Ntate Motaung. O ska makala re a hape mabenkeleng. Fela tswela pele. Ntate Motaung ke shebile nako mo ile hona teng. Ba profeta ba bitswa ne ka ba profeta ba ka ba makgolo a mane. Ba re ho morena yena nyoloha o lwane o hlole. Josaphat ka wisdom ka bohlale. Bohlale. Ho verse 7 ore na ha o sa le mo profeta wa Jehova. Yo. Ha sa le o ka bohlale na boreng. Bo a khona hona le ya tshwanetseng a bitswa ha bitswa Mikia ke shebile nako Ntate Motaung Mikia ha bitswa ho bolella morena ditaba tse ding tse fapaneng ore ho yena ke temana ya 16 moruti wa ka 17 re Mikia re ke bone ba Israele bohle ba qhalane dithabeng ya hle e ka dinku tse sena morena ha aska kwata morena re wena mprofetela ntwe tsa ibatleng hobane ona batla ho utlwa ntho batlang ho utlwa nako tse ding Ntate Motaung bohlale bo jwetsa ntho se batlang ho utlwa yes wisdom bohlale bro when o kete wa yetsa bana ha ona 1 2 3 4 5 tsama o di fumane pele ha o ketile Ntate Motaung ke yana masene he be ke bua maine ke yana masene utlwana morena na re se re tlile temaneng ya 17 le se re le temaneng ya 30 morena wa Israel a re ho Josaphat nke ke ikgakanye ke e jwalo ntwe wena o apare kobo tsa Ntate Motaung ke nnete bo o ke nnete bo Lesedi FM ke molelo bo ke nnete bo o ke nnete bo Lesedi FM ke molelo Mommamedi re bua le wena mona ro fa dikeletso e re Ntate Maine a qetele taba ena
goba re mathao diprofobia empa o itse re hanyane fela a re fapoela go marena mane tswela pele Mofokeng. Ntate Motaung re mpa fela re fapohetse go totobatsa mantswe a Solomon hare ya masene a ka futua ya masene masene ha so beteng emisapere tsa hao jone temaneng yena ntate Motaung bukeng ya pele ya Marena chapter 22 verse 30 morena o re a ikgakanye a kukore a apare diaparo di sele temana ya 34 haeba o le ho yona ho 321 temana ya 34 jwale monna e mong ko mametse mai a fula ka seqha sa hae a sa kgethe a sa kgethe anna a thohlaba morena sefuba morena na ona rwa disguise ntate Motaung re jwale monna e mong a fula ka seqha sa hae a sa kgethe a thohlaba morena wa Israele makopanong a tshireletso ya sefuba bona na monena o fula sa kgethe a thulo mohlaba joining makopanong a tshireletso le rumana kena ho yena temana ya 34 temana ya 35 re ntate Motaung ka ba re nka yona 34 re theoha ka yona e re ya ba morena o bua mantswe ana hore sokolla koloi o ntlosentwe hobane ke hlabile ho ja o ile a futua ka masene ho ja o ile a nka keletso Miki hoja o ile a nka keletso ntate Motaung a futua ka masene le ka kutlwisiso ntate Motaung a futua ka bohlale a futua le ka tsebo ntate Motaung e ka ba sa buimantswe ana reng sokolla koloi sentwe ntate Motaung re se re khutletse bukeng ya diprofobia hape re a o diprofobia re khutletse diprofobia hape moruti maine ntate Motaung le qepe ke 546 re o diprofobia chapter 28 temana re kerenke ile nngwe ya 26 re a o 26 ntate Motaung ya itshepelang pelo ya hae ai ke lehlanya ntate Motaung empa ya tsamayang bohlaleng o tla pholoha ya itshepelang pelo ya hae ke lehlanya yena ya ntseng a re yena ke boso ya diboso ke lehlanya yena ntate Motaung a ba bolelang a re yena ke kapatia a re yena ntate Motaung ke ntša ya game bebele ro lehlanya ya itshepelang pelo ya hae ntate Motaung ho na le batho ba itshepelang pelo tsa bona ke lehlanya jale bebe nako yena e bitswang e atumetseng Christmas ba tlwaetse e bitsa festive abo habule motshana abo kgekampa banna ha ntate a re sala a kganna o na le lemo tse 12 a tshwaetse accident a ba kena kara yona a kenwa ke ka baka la ba o tshepile pelo ya hae ntate Motaung dikotsi tse ding mathata mane a bakwa ke hoba re nena bohlale masene le kutlwisiso re tshepa pelo tsa rona le ka nako engwe pelo eno ya hlanya e batla o kenya tsietsing ntate Motaung e batla o kenya mathateng wena o ntso ya le yona wena o ya le pelo ena ya hao ntate Motaung bekeng e fetileng re ile ra etsa motheo kapo ra etsa foundation hallelujah ra ba ra hama bota hallelujah jwale re ile ra kenya difestera o seng hona le dikoseng hallelujah e re ke rulele ntate Motaung o tla bo so kenya ceiling ka hare ha ke rulela re khutlela hape ho chapter 24 a re khutlela chapter 24 le qepe ke 543 moruti wa ntate Motaung re sheba temana ya boraro jwale
re ya temaneng ya boraro moruti Maine. Ntlo e aua ka bohlale. Ntate Motau ha e auwe ka maqiti ha wa ka bohlale. E tiswa ka masene. Ha e tiswe ka bomenemene, e tiswa ka masene. Ntlo e aua ka bohlale. Ntate Motau E tiswa ka masene. temana bone mme ka tsebo. Mme ka tsebo Ntate Motau dikamore tsa yona ha tlalang menono ya bohlokwa e kgahlehang. mme ke ka tsebo fela Ntate Motau dikamore tsa ntlo ena di tlala menono. Ya Wa bona ha o bona ntlo ena kapa bophelo bona bo hlamatseha tjena o tsebe ho na le ntho nngwe e leng kgolo e ileng ya fihla ke bohlale. Ntate Motau ke ha re rulela re re ntlo ya hao e ka tlala menono. ya Bophelo ba hao bo ka Yeah. kgahleha, bo ka kgahlisa. yes Tseba fela hore ntlo ya hao wa ka bohlale e tiswa ka masene. ha e hauwe ka maqititiswa ka masene. Mme ke ka tsebo Ntate Motau dikamore tsa yona di tlalang menono Eh. bohlokwa e Ntate Motau kgahlehang. ha o bona dintho tseo momamedi o tsebe hore ha o na moshekasheka o etsaetseng. Bona momamedi e motle. Ntate Motau Ha o ya o batla o tsamaisa mofumadi wa hao le bo Dubai le bo Mauritius e ke le etele mane bo Spain mane o Ntate bo Motau. se diaparong ka mane ka bo hona teng bo Italy mowa ke ka tsebo dikamore tsena di tlalang menono. Ntate Motau ha re kenye seding nako ha eyo se re ruletse Ke ntse me hona mo ha o tsebo. tsamaya Maine nako e re tshwere e re tshwere bala fela 13 13 verse 13 hona mo ntse re le teng. ngwana Chapter 24 verse 13 ngwanaka ja dinotshi ja dinotsi hao hoba di monate le magea dinotshi. le magea dinotsi Ntate Motau hoba a monate le hanong la hao. tsebo ya bohlale Tsebo ya bohlale e tla ba jwalo ho moya wa hao. e tla ba jwalo ho moya wa hao. E ka re ha o bo fumana E ka re ha o bo fumana moputso o tla ba teng moputso o tla ba teng. mme tshepo ya hao. E keke ya timela. Ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha. Ha o modimo wa ka o ka bo so o senola diprofobia ka tsela e. Ntate qetellong hore o so re aka hore a ke re je dinotsi. Ah, Ha o modimo re petse hampe. Ntate bophelo bo re kukunela empa ha re kwana nana o lena hore ngwana ka ja dinotsi. hoba di monate. Ntate o lata ngwaneno a phetseng hampe o re ngwana ka ja dinotsi. Ntate re a leboha ka lenaneo la Makgulong re tsebena re ka reng ho wena hoba modimo wa rona seo re fileng sona ka jeno ke le tlotlo ho sona motho a ka re amoha lona. Thusa dipelo tsa rona jwale Amen. hore re dule maeleng bohlale bo re apese masene a be ka pele kutlwisiso e be dipelong tsa rona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Ke a leboha moruti Maine. Ntate Motau a re fe modimo sebaka A etse mosebetsi. a etse mosebetsi. Wow! Momamedi ha ke tsebe ke reng. Le nnane o lena ke la hao. Wow! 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 Ha ikona banna. Motho e motle diprofobia tsa mo di bala. Monna a ileng a qala a ba le mabenkele ana mangata tsetseng lefatshe lena kaofela a di McDonald's. Ona bala diprofobia Ray Kroc. Ona bala diprofobia. Mosadi a neng a bitswa Helen Keller ya hotseng a utlwile bohloko le maqeba pelong ya hae. A ile a fola maqebano ka ho bala diprofobia. Monna yo mo tsebang John Rockefeller o ile a qala sena letho o na ba diswa diprofobia. Thomas Edison ya ileng a tswa sekolong mmae o na mo qobella ho bala diprofobia fela empa tseo a ileng a di qapa di a tshosa lefatsheng. Ke fella hona teng mona re tla bua hape nakong e tlang
kgotso.